Үҥкүү ырыа куттаах алдааналар салайааччылара Зинаида Николаева сибэккинэн симэммит тиэргэнигэр мустан, сонуннарын үллэстэллэрин сэргэ ыраах айан ымпыктарын ырыталлар. Москватааҕы фестиваль кэнниттэн айаннарын өссө сэргэхситэн, Санкт-Петербург куорат кэрэ көстүүлэрин сонурҕуу, кэрэхсии көрүөхтэрэ. Москвалыыр билиэппит бу ким эбитэ буолла? Элида. Шура. Октя. Ой, ой, ой. Бу маны үдүрүөхтаахпыт да. Аха, маны бата хараньыгынат бытаанньа. Уонна харгы. Уонна баллаана Санкт-Петербурга барабыт тиэппиппит Ол онно бу поезд билиэтэ эмиэ ылбытым. Мэ. Түөрт сыл устата элбэх үҥкүү айыллыбыт, таҥас-сап тигиллибит. Бу кэм иһигэр эбээлэр бэл тас көрүҥнүүн, туттардыын тупсан, сандаара киэркэйэн, чахчы сыана далбар хотуттара буолбуттар. Алдааналар Сочига тиийэн күлээбит буолан, атын омук дьоно тугу ордук сэҥээрэллэрин билэллэр. Дэйбиирдээхпитин кытта нууччабытын илдьэрбит диэн сүбэлэстибит. Бастаан хомустааҕы дьиэхпитин баҕарбыппыт, онно тойдаххана иккиэн сахалыы буолан хаалаллар. Онон нууччалыыбытын бу этэргэ дылы улуу Москва тиийэммит биһиги тиийэн биһи даҕаны үҥкүлүүбүт диэммит тиийэммит ону дакаастааммыт диэн үҥкүлүөххэйин диэн этии киллэрэбит ону туох диэхинныгыт эһиги Таптыр үҥкүдэбит. Биһиги үҥкүүбүт наһаа элбэх. Ол онтон бу саамай мин санаабар сүмэтэ талыллыбыта бу икки үҥкүүбүт. Нуучча уонна саха үҥкүүтэ. Тойтахана нууччалар хаамай биһиги доҕотторбут буолаллар. Уонна антах барамы бу биһиги нууччабыт үҥкүүтүнэн дьону сэргэситиэхпит. Онтон сахабыт үҥкүүтүнэн буллаҕына, сахабыт далба хотуттара кэрэлэрин, нарыннарын, үчүгэйдэрин көрдөрүөхпүт диэн эрэнэбин. Хаалбыт аҕыйах күҥҥэ хас биирдии хамсаныыны ааҕа чочуйууга, көннөрүүгэ сүрүн болҕомто ууруллар. Доҕоттордоох Москва фестивальга Таатта далбар хотуттарыгар алгыстаах айан тосхойдун, үөрүү тырыма холбостун. Парасковья Татаринова, Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саҥа күн, Таатта.